Tatou tatalo. Ulufale mai lou nuu ma lau Ekalesia i lou malumalu nei ina ua e momoliina mai le soifua ma le ola taulotoaiga o lenei vaiaso, a o faagasolo pea la matou faigamalaga. Feagai foi ou tagata ma le soifua galulue ma le ola tautua, a o le faatinoina o matou tiute ua e totofi ma valaau ai i matou. A ua matou omai e molimoli lo matou agaga faafetai ma le agaga vivii ona o le amataga o lenei vaiaso ma ona uluai aso, a o lo o tumau le alofa ma le agalelei o lau Afio mo i matou. A o la matou mafutaga tatalo foi e au faatasi ai matou ma le agaga o talotaloga o le soifua mafuta o ou tagata faatuatua i lau Afio i lo matou mautinoa, e le ona o so matou malosi ua mafua ai ona o matou ola pea ma matou maua pea faamanuiaga, matou maua pea le faasafua mai o lou alofa ma lou agalelei mo i matou, ae ona o le alofa tunoa o lau Afio e te muaau ma muliau ai o matou ola, ma e puipui malu i matou ma e leoleoina o matou tagata. Ua mafua ai ona o matou manuia pea, faataunuu ai o matou tiute, ona ua e le tuulafoaiina i matou. Matou omai foi e taitaiina o matou ola faaleagaga i lou fetalai mai ia i matou e ala i au Afioga. A ua matou iloa lava o i matou o tagata vaivai ma le le atoatoa, saili atu ia te oe o oe lava e manuia ai mea matou te fai. Auai mai lou Agaga i la matou tapuaiga nei, aua ua matou tatalo e ala i lou lava Suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Tatou vivii i le Atua i le pese 2, inā vivii i tatou nei i le na faia i tatou, o le Atua lava ia, ia tatou faamanu i ai. 2 le pese. Ia. Faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia ua maua mai le lautusi o le Salamo e 16. A tatou faitau fealuauai i parakalafa mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 11. Lautusi o le Salamo e 16, fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 11. O le manatu autu, tuu le Alii i ou luma, tuu le Alii i ou luma. O le a tatou faitau feauauai i parakalafa. Le Atua e, ia e leoleo mai ia te au, auā ou te faatuatua ia te oe. Lou agaga e, ua e fai atu i le Alii, o oe lava o lou Alii, o lou manuia e le aunoa lea ma oe. O le Alii o lou tofi lava ia ma la'u ipu, o oe lava e faamauina lou tofi. Ua fuafuaina mo'u le fanua i mea valevalenoa, e moni, ua ia te au le tofi matagofie. O le mea lea e fiafia ai lou loto, ma olioli ai lou mamalu. Malolo foi lou tino ma le saogalemu, auā e te lē tuua au i le tugamau, e te lē tuu atu lou tagata paia ia oo i ai le pala. Faamanuia mai le Agaga o le Alii i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga, a ia tumau ia te Ia Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le manatu autu, tuu le Alii i ou luma. Put the Lord before you. O le agaga o le manatu autu ona o le faamoemoe o le savaliga a le tagata soifua. O le savaliga a le tagata soifua e tatau ona agai i luma, e le agai i tua, e le agai foi i autafa, ae e agai i luma. O le soifuaga o le tagata e amata mai i lona laitiiti e agai atu i lona talavou ma faasolo atu ai ina avea ma tagata matua, e agai i luma le soifuaga, e agai foi i luga le gasologa o le soifua ma le ola. Faapena foi le faasologa o le soifua o le tagata i lona itu faale-mafaufau po o lona itu faale-aoaoina, e amata mai ia aoga maualalo ona fatufatuai lona mafaufau, ona agai atu lea i vasega tau feoloolo ma agai atu ai i vasega i luga i kolisi ma agai atu ai i Universite, e agai i luma ma agai i luga le gasologa o le soifuaga o le tagata. Faapena foi le ola faaleagaga o le tagata e agai i luma. pei ona fai le upu a Paulo e sa ou itiiti, sa ou faia ia mea faatamaitiiti, ae ua oo ina ou matua ua ou faia mea faatagata matua. O lo o i ai foi le faatusa foi lea a Paulo o le tagata e laitiiti lona faatuatua e pei o le pepe o lae o lo o fafaga i le susu, ae a oo ina matua, ia ona ai lea i meaai malo ma agai i luma lona malosi. Foliga la o le faaupuga lea, tu le Alii i ou luma, ia e le faatatau foi lea na o luma o le tagata, ae pei o lo o faatatau i le soifuaga agai o le tagata i lana savaliga, lana savaliga faatagata soifua, lana savaliga faaleaoaoga ma lana savaliga faaleola faaleagaga e agai i luma le soifuaga, e le agai i tua le soifuaga. E le tatau foi ona agai i autafa le soifuaga o le tagata, o le tagata lava ia ma le natura o le soifuaga atiae o le tagata ma le soifuaga o le savaliga a le tagata e agai i luma. You go forward. You don't go backward, you go forward. So le uiga la o le manatu autu, tu le Alii i ou luma ona o lo o faatatau i le soifua o le savaliga a le tagata e agai i luma. E alu agai i luma le olaga, e le alu agai i tua. Tau la ona i ai se mea e taitaiina ai le agai o le tagata i luma. Atonu o le mea foi lea na ala ai ona faaaoga e Iesu le faafaatusa lea o le mulimuli e faamatala ai ia le soifuaga faasoo o le tagata ia e mulimuli mai ia te au. Ona e i ai le mea o lo o i luma, e pito i luma Iesu ae alu atu i tua le soo. Lea la i ai le faaupuga lea ia e mulimuli mai ia te au. Lea la e foliga mai o le manatu autu, tu le Alii i ou luma o lo o faatatau i le soifuaga agai i luma o le tagata soifua. Le gata o lou soifua faaletino ma le agaiga o lou soifuaga agai i luma mai lou laitiiti seia faasolosolo le agai i luma, ia, a o vaega uma o le soifuaga o le tagata, lou ola faaletino, lou ola faalemafaufau ma lou ola faaleagaga, lea la o lo o aumai le manatu autu lea, tu le Alii i ou luma. E le o le tuu o le Alii i tua, ia pe tuu foi le Alii i autafa, a ia tu le Alii i luma, e fai ma taiala, e fai ma taitaitama, e agai i ai le vaai a le tagata soifua ina ia agai i luma. E le gata o lo o faatatau i le savaliga a le tagata mai lona tulaga laitiiti po o lona tulaga faatauvaa ma lona tulaga muamua o lo o fia agai i le tulaga matua, matua i le tino, matua i le mafaufau, matua faaleagaga. A o lo o faatatau foi le tusi faitau lea, le manatu autu lea, ina ia sao le mea e agai i ai lou soifua mulimuli. O lea la e ala ai ona faapea ia tuu le Alii, ia taitai le Alii, ia le taitaia e se isi mea lou soifuaga, ia le taitaia e lou poto ma lou atamai ia lou soifuaga, pe taitai e lou malosi ia lou soifuaga agai i luma, ia pe taitai e lou tamaoaiga ia ma ni mea ua e maua ia lou soifuaga, a ia taitai lou agai i luma e le Alii. Ia taitai e le Alii lou soifuaga. E ala ona mafua ona faamuamua le Alii, ona o le talitonuga o le fai salamo, o lo o aumai ai o le Alii o lou leoleo lea, pei ona amata le Atua e, ia e leoleo mai ia te au, auā ou te faatuatua ia te oe. O lo o i ai le talitonuga o le fai salamo o le Atua, lea o lo o faatuatua i ai, o le Atua e tatau ona avea ma faatuatuaga, ona o le Atua leoleo ma le Atua puipui ma le Atua taiala. Le agaga lava lea e tasi o le fai salamo lea e aumai i le Salamo e 23, o le Alii o lou leoleo o ia. E na te taitai au i le mea o i ai le vaomoa ou te taoto ai. O lo o faatatau le salamo i le talitonuga o le fai salamo, o le Atua o le leoleo, o le Atua e na te foai ma aumai mea lelei mo le tagata soifua. Le tatau la ona avea se isi mea e fai ma taitaiala pe fai ma taitaitama o le tagata soifua, ae avea le Alii ma tapasā, e avea le Alii ma taitaitama, e avea le Alii ma mea e agai i ai le vaai a le tagata ina ia sao le savaliga e savali ai. O le talitonuga lea o le fai salamo, lea o lo o aumai ai le fuaiupu lea e 8, ou te tuu le Alii i ou luma e le aunoa, auā o i lou itu taumatau o ia e le faagaeetia ai lava au. O le faaupuga e le aunoa, o lona uiga e le misi se taimi, e le taitai pe tuu le Atua i ou luma na o le Aso Sa. Ia pe na o le taimi foi e sau ai i le lotu, o le faaupuga e le aunoa, o lona uiga o taimi uma, o aso uma, o avanoa uma o le tagata e tatau ona avea pea le Alii ma ona taiala. E le tatau ona avea le Alii ma taiala o le tagata ina ua ulufale i le lotu, ia ma le taimi o le tapuaiga, a o taimi uma. E ala ona taua i le fai salamo le mafaufauga lea ona o lo o aoao i totonu o le salamo lea, le talitonuga o le fai salamo lea, o lona soifua o le soifua na foaina mai e le Atua. Tatou o tagata na faia e le Atua i lona faatusa. O lou soifua ma lou ola e le ona ua poto ma atamai le tagata e ala ai ona ola. Ae ua ala ona soifua le tagata ona ua fai e le Atua. Ua foafoa e le Atua le tagata. Ua finagalo le Atua e aumai le ola. Ua finagalo le Atua e faaaoga oe le tagata na fai i lona faatusa e fai ma mea faigaluega a le Atua i lenei lalolagi. Po o le a lava le vaega o le soifuaga o lo o faaaogaina i ai oe ma au e le Atua, o le finagalo lea o le Atua mo tatou. E ala ai la ona manatu le fai salamo, tau lava ona i luma le Atua, tau lava ona avea le Atua ma mea e taiala i ai le lagona ma le mafaufau o le tagata i taimi uma, e le aunoa. Taimi uma, po o le a lava le mea e fai e le tagata i lona olaga, pe galue i le ao, pe galue i le po, po o le a lava le mea e feagai ma le tagata, ia taiala pea le Atua, ia muamua pea le Atua, ia avea pea le Atua ma taiala e agai i ai le soifuaga o le tagata. Tele o taimi e galo ai le Atua ia i tatou. Tele o taimi tatou te faagalo ai. A oo foi ina fiafia ma olioli le tagata i lona malosi ma ona gafatia ma mea ua na maua, ia ona tuuese lea o le Atua a ua alu lava le tagata ia. A o lea la ua aoao mai le fai salamo mo tatou. Ma o lo o aumai foi e le fai salamo le agaga lea, e le gata o le soifua ma le ola o le tagata e foai mai e le Atua, ae aumai foi e le Atua i le tagata le fiafia ma le olioli. E aumai e le tagata e le Atua le fiafia ma le olioli i le tagata. Fuaiupu e 3, o tagata paia, o i latou i lava o i le lalolagi, ma e ua sili ona lelei o lo o ia te i latou lou fiafia uma. O lo o aumai e le Atua le olioli, o lo o aumai e le Atua le ola, o lo o aumai e le Atua mea e manuia ai le tagata. Hei le fai salamo le salamo foi lea lou agaga e ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au ia e faamanu i lona suafa paia, lou agaga e ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. A o le na te faamagaloina au amio leaga uma. O le na te faamaloloina mai oe. O le na te toe faafoisia mai lou ola ai le tugamau. O le malie ai lou manao i mea lelei. O le na te faafouina lou taulealea e pei o se aeto. Salamo lea a Tavita o lo o i ai le talitonuga o le salamo na fai e Tavita ina ua taugāgaifo lona soifua galue ma lona ola tautua ma lona avea ma tupu o le nuu o Isaraelu. A ua toe tomanatu Tavita agai i tua, ma na valaauina ai lona agaga. O le upu agaga i le gagana Eperu o lo o faatatau i le tagata atoa, the whole person, the whole being o le tagata. O lea la ua valaau Tavita lou agaga e ia e faamanu atu i le Alii. Mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Taugāgaifo le soifua galue o Tavita, a ua na mautinoa ai, e le ona o lona malosi, e le ona o lona poto, e le ona o sona atamai, ae ona o le Atua ma lona alofa tunoa, lea ua mafai ai ona faasaoina. A na ia le faiga e Tavita o le salamo lea, aua e le o faamatalaina e Tavita i le salamo lea, a mea o faapea sana tatalo, lou agaga e e faamanu atu i le Alii. Aua o le Alii ua na foaina mai ia te au le avea e fai ma tupu o Isaraelu. E leai. O mea ia e taua e Tavita, o mea patino o le soifuaga o le tagata soifua e feagai pea ma i tatou. Feagai pea le tagata ma ona mai. A lea la e fai mai Tavita e faamalolo e le Alii. Feagai pea le tagata ma le ola agasala. A lea la e fai mai Tavita, o le Atua na te faamagaloina au amio leaga uma. Feagai le tagata ma le lamatia o le soifua i le matapoto o le maliu ma le oti. A lea e fai mai e Tavita, ua na faafoisia mai lou ola ai le tugamau. A vaai mea ia, e le o taua lava e Tavita a mea o le Atua o lea na malo ai mai taua. A o le tele o faamatalaga e uiga ia Tavita o le tagata na na taitaia le Malo o Isaraelu. E le gata ina toso ia tuaoi o le Malo o Isaraelu i lona manumalo mai ia Filisitia ma atunuu o la e sa nofoia ia le nuu folafolaina. Ae o Tavita na aumai ai le tele o le tamaoaiga i totonu o le Malo o Isaraelu. Ae le o taua e Tavita na mea. E le o lavea i mea taua, e taua i le mafaufau o le fai salamo. A o lo o taua ia te ia mea ia, e le mafaia ona fai e se tagata soifua, na o le Atua e mafai ona faia. Lea la e taua ai e Tavita, o le na te faamagaloina au amio leaga uma. O le na te faamaloloina ou mai atoa uma. O le na te faafoisia mai lou ola ai le tugamau. A fua i mea ia, mea taua ia. O le Salamo foi la lea e 16, o le mafuaaga lena lea e ala ai ona fai mai le fai Salamo, ou te tuu le Alii i ou luma e le aunoa. E le ona o mea faaletino e tatou te maua, ae ona o le fesootaiga a le tagata ma le Atua alofa tunoa mo i tatou. Ona o le alofa o le Atua ua na lē tuua ai lona mamalu ma lona silisili ese, a ua afio mai i le lalolagi e ala i lona lava alo pele e toatasi ina ia fai le togiola mo le tagata agasala. Mea taua ia, mea anoa ia lea e ala ai ona manatu le fai Salamo, ia tuu la le Alii i ou luma. Ia aua ne i tuua na o mea taua, na o mea faaletino, ma mea e anau i ai le tagata i le ola nei. A ia tu le Atua i ou luma ona o lou talitonuga ma lou faatuatuaga o le Atua lea na na faia oe. O le Atua lea na te faamagaloina oe. O le Atua lea na te faamaloloina ou mai atoa uma, mai o le tino, mafaufau ma le agaga. O le Atua lea na te toe foai ia te oe lou malosi. Taua la le manatu autu lea mo tatou. Leaga o le tele o taimi e alu ai o tatou mafaufau i mea o le tino nei. Popole ai o tatou mafaufau. Agai ai a tatou sailiga pei e saili na o mea o le tino. E o le mea lea e tele ai le taimi alu o tatou sailiga o mea e tua i ai le ola ae galo ai ma le Atua. Tele o tatou taimi e faaalu i a tatou sailiga mo mea o le ola nei. E le faapea e leaga. Ae a oo ina avea mea ia ma mea e aupito sili ona taua i le tagata ae galo ai le Atua ma le avea ai le Atua ma vaega o le soifuaga o le tagata, ma vaega o le sailiga a le tagata, ma vaega o le faatuatuaga o le tagata, ia ona sese loa lea o le mea o lea ua tuu i luma o le mafaufau o le tagata ma lona loto ma lona agaga. A ua faamuamua loa mea o le olaga nei. Fai e Paulo le faaupuga foi lea e le o toe ola au a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi o lo o ou ola ai nei, ou te ola ai pea lava i le tino e oo lava i le ola faavavau. E uiga o le upu a Paulo ia, aua ne i faatalitali le tagata e faapea faatoa feiloai ma lona Atua pe a oti. A ia avea le Atua ma taitaiala mo lou soifuaga, mai lava i lou laitiiti e agai i lou matua, ma avea le Atua ma ou faalagolagomaga, po o le a lava le mea o lo o e sailia, po o e sailia le poto ma le atamai i mea tau aoaoga, ia i ai pea le Atua i ou luma. Pei ona fai mai le upu a le poto, o le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. A saili le poto, saili i le Atua. A lea e aumai e le Tusi Paia, o le auala lea e maua ai e le tagata le poto ma le atamai. O le, this is the source of wisdom and knowledge. O uiga la, e tatau lava la ona lotolotoi le Atua i taimi uma e te saili ai le poto ma le atamai. Po o saili ni ou faailoga i le Iunivesite, o le talitonuga lava lea faale-faatuatua. O le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto, because God is the source of knowledge and the source of wisdom. Po o lau taumafaiga faaletagata o lo o saili se tamaoaiga e atiae ai lou aiga ma lau fanau, o le faamoemoe foi lea o le talitonuga faale-Tusi Paia, o tamaoaiga o le Atua e na te foai mai mo i tatou. E aumai e le Atua mea uma e manatu i ai le tagata. Fai le tatalo a Solomona ina ua tofia Solomona e fai ma tupu o Isaraelu, e sosoo ma lona tama o Tavita, ona fai lea e Solomona lona tatalo lea i le Atua ina ia aumai le poto ma le atamai e mafai ai ona ia faamasino tonuina le nuu o le Atua. Ia ona tali lea o le Atua ia Solomona, Solomona, ua e le ole mai tamaoaiga, ua e le ole mai foi i le malosi, a ua e ole mai i le poto ma le atamai e te faamasinoina ai lou nuu. O lea, o le a avatu ia te oe le poto, avatu faatasi ai ma le tamaoaiga. Lea na fai ai le folafolaga a le Atua ia Solomona, e leai se isi poto i luma atu, po o se isi poto i tua mai i le poto o le a foaina atu ia te oe e te taitaiina ai lou nuu. Po o a lava mea tatou te anau i ai, o a foi mea e naunau i ai le tagata e fia maua ma fia oo i ai lona soifuaga, o le poto ma le atamai po o le tamaoaiga, pau lava lea o le auala e mafai ona maua ai ma moni ai le taitaiga o le faaaogaina o lou poto ma lou atamai, pe afai e tuu le Atua i ou luma, pe afai e tapasaina lou soifuaga e le Atua, pe afai e fai oe ma tagata e mulimuli i le Atua, pei ona valaauina e Iesu lona ausoo, mulimuli mai ia te au. Tatou o soo o Iesu, tatou te mulimuli ma usitaia le finagalo o Iesu Keriso mo i tatou. A o ina taitai faapena le soifuaga o le tagata mai lava i lona laitiiti seia oo ina matua, e le sese la le mea e agai ai. E sao, sao le mea e agai ai, aua ua na iloa lona Atua, ua na iloa foi le alofa tunoa o le Atua, ua na iloa foi tamaoaiga o le Atua, ua na iloa foi le poto ma le atamai foai mai e le Atua e taitaiina ai ana faiga filifiliga, taitaiina ai lona agai i luma, taitaiina ai lona taimi, taitaiina ai ona mea ua foai mai e le Atua i ou lima, e oo lava i meaalofa o tau tagata ua foaina mai e le Atua ia i tatou e ala i fanau. Meaalofa ia ma tamaoaiga ia ua aumai e le Atua mo i tatou. A oo ina muaau ma muliau le Alii ia i tatou, ia ona o tatou loa lea ona faaaogaina o meaalofa a le Atua ua foai mai. Ia o tatou tatalo, tatalo faafetai ma le tatalo faatoesega ma tatalo manaoga. Tatalo faafetai, tatou faafetai i le taitaiga a le Atua i la tatou folauga ua ae manuia ai o tatou faiva, aemaise o ona ala uma ua faasino mai e mulimuli ai le tagata. Faatoesega, tatou faatoese ona ua faamuamua pea i tatou e lona lua le Atua, ina ua galo le Atua i lo tatou faamoemoe. Manaoga, tatalo ina ia manino pea le tatou vaai i manuia o le Atua, ia fesoasoani foi i lo tatou vaivai pe a feagai ma faigata o le ola. Ia, o a tatou tatalo ia, i o tatou sui se toatolu e molimolia a tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e paia lava lau afio le Alii o Alo. Tumu le lagi ma le lalolagi i lou mamalu ma lou silisili ese. A o lau afio foi o le Atua, e leai sou amataga e leai foi sou gataaga, aua e soifua pea lau afio mai le vavau e oo lava i le faavavau. Ua e toe faaulufaleina mai matou i lenei foi itula afiafi i totonu o lou malumalu paia. Matou te au faatasi ma le au faatuatua aua le mafutaga tatalo, matou te faanonomanu ma sii le viiga ma le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ua tele naua mo i matou o lau fanau. O lea foi ua vaaia le gagaifo o le la i lona tauafiafi, ma ua maea foi le tele o feau ma galuega sa feagai ai matou o lenei aso, aemaise foi o matou fanau i aoga. E matou faafetai i le Atua, pei lava foi ona sa matou i ai i lenei aso, faamoemoe o lau Ekalesia Aoao, ia aua le asiasiga a le Toeaina ma le faamati o le faletua. Lavasiga o lenei aso i le tele o faafitauli i le femalagaai ma le faataunuuina o tiute ma tofi, lea ua matou momoli le faafetai i lau afio, aua ua iu ma le manuia. Aua matou te talitonu o lo o i ai lava faalavelave o le maatui ma le maagao ma le maafalaveaao. Ia o lea ua e faasaogalemuina i matou e le gata ia i latou sa faia galuega, ia o matou foi sa matou faatalitali ma tui pea le mulipapaga. Malo i lau afio le alofa ma le agalelei, malo i lau taitaiga. E le gata foi lea ua mapu mai le tele o i latou o e sa feagai ma tiute ma tofi o galuega, ua e faaatamamaiina ai i latou ma taleni ma agavaa i so o se matata sa feagai ai ma i latou i lenei aso, aemaise foi aoga ina ua faaiuina ma le manuia. Matou momoli le faafetai aua ua ae ma le manuia faiva o lenei aso, ma ua leai lava se talavale matou te faalogo pe matou te vaaia. Aua o tumau pea le agalelei ma le tausiga a lau afio mo i matou o lau fanau. Aua e faamata lava ina faigofie i la matou vaai, e le gata foi i lea, a solo lelei ona matou galo lea o oe lo matou Atua. A o le tele o faalavelave faafuasei o lo o matou molimauina pea i le tele o aso, e le asa lo matou Tama. A o lea ua manuia i matou i lau tausiga. Ua manuia ai foi lenei aulotu, mai lava i taiulu seia oo lava i le iu. Matou tatalo faafetai i lau afio, aua ua faaiuina ma manuia mea o lenei aso lo matou Tama. Faafetai i lou tamaoaiga faasoa ala eseese, e le gata o le ola ma le malosi o lo o aumai pea matou te ola ai, aemaise o mea e tua i ai lo matou ola. E leai lava se mea e tasi o matou, pe matou te fia aai, pe matou te fia feinu, pe maluluina foi, pe velasia i matou. O lau faasoa mo i matou i aso ma faafetai, e le taitai ona uma, e le mavae foi. Malo i lau faaaloalo ma lau teu faatamā, ua matou fiafia ma olioli faatasi i luma o lau afio i lenei foi aso, aua e te le tuuna lava i matou. E le faapea ona o so matou atamai ua tele, ia po ona o so matou malosi, ae matou te talitonu lava o oe lava o lo matou Atua Taiala, e faamamalu pea ou aao i aso uma lava e le aunoa i ai foi lenei aso ua iu i po. O le tatau ai lava ia i matou ona matou o atu i ou luma se i viia oe, se i momoli atu le faamalo ma le faafetai, aua ua faamalo i lau pule faasoa, o lau pule alofa ma le pule agalelei ua e faafiafiaina ma faaolioliina ai pea i matou i aso uma lava e le aunoa. E galo ia i matou lau afio le Atua, pei lava ona matou molimauina. E le sese, o mea ia matou te faamuamua o le matou ola i le faletino. Ia ae matua galo ai lava ia i matou o oe o lo matou Atua e pogai ai mea uma, manuia ma le ola. Ae matou faatuatuanai lava aua e pupū o matou loto ma o matou tino i le tuinanau ma mea o le ola nei. Ia ae matou te faagalo lava oe lo matou Tama, peitai e te le manatu i o matou faaletonu. E te le manatu foi i so matou leaga ma so matou le mulimuli i lau afio e tusa o lou finagalo paia. Ae tausi lava faatamā lau afio mo i matou o le fanau. Tama faafetai, faafetai tele lava. O lou alofa ua maualuga ma ua tumalo, e le taufesiligia lava i o matou tagata ma o matou agaga, la matou momoe i le po ma matou toe alafai mai i le taeao, ia o lo o maua lava le manava ola. Aua o oe lava e te pule i mea uma, o lau faasoa foi i ou manuia o le lalolagi nei e le gata i le tino ma le mafaufau, ia ae faapea foi le agaga. Faafetai tele le Atua. Matou molimauina foi lenei afiafi le faamanatu pea ia i matou pei lava ona fetalai lau afio i lenei afiafi e ala i lau auauna, ina ia matou faamuamua pea lau afio i o matou luma, na taulai i ai ma taula la matou savali ia te oe ma lo matou Atua i lou finagalo paia, ina ia matou maua manuia ma le ola mai lau afio. Ia, e te le tuuna foi matou i o matou tua, e te mulimuli foi, e uunai ma tulei matou i luma, ma faatonutonu folau le matou savali tautevateva i aso uma lava o lenei ola. Lea lo matou Tama, o le a ea sa matou tali atu i lau afio? Tau lava ina matou taufai lagona uma i o matou tagata taitoatasi le agaga vivii ma le agaga faafetai e sii atu i lau afio ina ia viia oe le Atua, aua ua tatau ma onomea o oe lava o le Atua e ou le viiga. Ia Tama, e le lanu e le lilo, e le lava sa matou upu ma sa matou tala e tau faamatalatala ai le silisili ese o lau afio ma lou alofa tunoa. Aua e oo lava i lou alo pele e toatasi, e te le i tuuna lava. O la e aumaia lava ina ia matou maua le manuia, ia matou maua foi le ola e faavavau. A o le galuega foi a le Agaga Paia, Tama o lo o tautoaluaina i matou i aso uma, faafetai tele lava lo matou Atua ma le lasi o au faamanuiaga i totonu o matou aiga. Matou lagona ai lava le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia ona o lou alofa ua tele naua mo i matou. Tama, ia viia oe, faaneeneina pea lou suafa paia i lenei foi afiafi ma aso uma lava seia oo i le faavavau. Ia lava faatoesega ma o matou loto faamaualalo i ou luma lo matou Atua. Matou ulufale i lou malumalu ma lo matou mautinoa, e leai lava so matou atoatoa i lau silafaga i lenei afiafi. Ua matou omai ma o matou eleelea, ua omai ma o matou faaletonu ma vaivaiga, ae matou te tatalo i lau afio, faamagalo la matou tapuaiga o faia nei. E le tonu lava i matou i aso uma o le matou ola, Aua o i matou lava o le fotu o le agasese, amata mai le uluai tagata e oo mai o matou tupuaga, o lo o matou faaauauina pea lea agasala ma lea agasala. E te aoao mai foi ia te i matou i au fetalaiga, e ala mai i lau auauna i lea aso ma lea aso, au Afioga Paia matou te faitauina, e matou te le faaaogaina lava. E faia lava o matou uiga faale-tagata, matou te manatu foi i lo matou iloa ma lo matou malosi, ma ua matou faagalo ai lou alofa ma lou agalelei ma lau faamagaloga ia te i matou, e ala ia Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o lou Alo pele na afio mai i le lalolagi e totogi i le tagata ma lana agasala le Alii. Faamagalo lau Ekalesia, le soifua auauna ma le ola galulue o ou tagata faatuatua. O mea ua le au i ai lo matou mafai, ona o lo matou vaivai. O mea foi ua matou soona fai le Alii e, faamagalo mai i matou. Faamagalo pe afai ua le au la matou auaunaga i le finagalo paia o lau afio, ona o le vaivai ma le valea o le tagata. Ae matou te faamoemoe i lou alofa faamagalo, e magalo ma mamā ai i matou o lau fanau lo matou Atua e. Faamagalo lo matou va feagai ma o matou uso a tagata, totonu foi o matou aiga o totonu o lau Ekalesia, afai ua afaina loto ma agaga, o le vaivai ma le valea o le tagata le Alii e. A oo foi ina taugamalie lo matou ola, ma ua lelei mea matou te maua ma ua matou mafai ona faia o mea, ona matou faapea ifo lea o lo matou malosi ma lo matou poto ma lo matou atamai. Ae a oo ina feagai ma faigata ma puapuaga, ia ona matou alalaga lea ma tautau le paia o lou Suafa. O matou uiga ia le Alii e, e matou te talitonu e sese lava i matou i le va feagai ma lau afio. A ua matou tatalo ma le agaga faamaualalo i lenei afiafi, ia e alofa ma faamagalo la matou auaunaga i lau afio. Faamagalo la matou tapuaiga i lenei afiafi. Faamagalo lau Ekalesia i ona matafale i o matou sese ma agasala. Ua matou tatalo ma valaau e le ala i le Suafa o Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Lenei lava itula ua matou o atu ai i luma o lau afio, o le matou tatalo ma momoli atu nisi o matou manao. Matou tatalo le Alii ia e alofa faamanuia i lenei Ekalesia. Faamanuia i lau auauna ma le faletua ma le nofo a alo. Faamanuia i matafale ma aiga taitasi, mai lava i e matutua seia oo i a matou fanau. Faamanuia le feagai ai o fanau ma aoaoga. Foai foi le malosi ia i latou o lo o feagai i feau ma galuega, aua le tautuaina o aiga, o nuu aemaise o lau Ekalesia. Matou tatalo foi ma tuuina atu o matou tinā ma tamā matutua, ina ia e alofagia lo latou soifua, ua pulapula lagoto le soifua, ae matou te tuuina atu pea ina ia e alofa e faamanuia ia i latou o le latou nonofo ai ma tapuai i faiva ma tiute o aiga ma fanau, ia e faafiafiaina pea i latou ma ia maua pea i latou le malosi faafouina. Matou tatalo ia e faamanuia i le matou Ekalesia atoa ma ana fuafuaga. O a fuafuaga i le agai atu mo se manuia i le lumanai, le Atua e lo matou Tama, matou te tatalo ina ia faapea ona e fesoasoani mai. Fesoasoani ia i latou o lo o feagai ai ma feau ma galuega aemaise lava i le atinaeina ma auala eseese e maua ai fesoasoani mo le matou faamoemoe. Matou tatalo mo faalapotopotoga uma i totonu o lenei aulotu, ia e fesoasoani i taitai ma e o lo o latou faatautaia ia vaega ma ia faalapotopotoga, maua pea e latou le poto ma le onosai, aemaise foi o le latou galulue ma le faamaoni e fai o latou tiute ma tofi ua e totofi ai. Matou tatalo foi ma tuuina atu i ou luma a matou fuafuaga tau faaiu o lenei vaiaso, ina ia e alofa e tata'i malie pea lo matou soifua ma le ola, ina ia faaiuina feau ma galuega o lenei vaiaso, ae i lau afio pea le viiga ma le faafetai. O fuafuaga foi ma faamoemoega o lau aufaipese i lenei afiafi, matou te tatalo ia i ai le agaga o lau afio. Faatupuina tele, faatupuina pea lo latou fiafia e auauna ma galulue, e ofo atu lo latou soifua ma le ola e tautua lau afio ma le galuega, ina ia fia faafofoga lau afio i le latou galuega e auauna ai ma galulue aua le feau ma le galuega. Matou faafetai foi ona o le feau o lo o folafolaina pea e lau auauna i lea vaiaso ma lea vaiaso, e pei foi o lenei afiafi. O upu mai totonu o lau Afioga Paia o lo o faapea ona folafolaina e taialaina ai lo matou ola taumafai ma lo matou ola tauivi pea mo oe ma au feau. E ui lava i so matou vaivai ma so matou le atoatoa, ae matou te talitonu e galue pea le agaga o lau afio e tusa ai o au afioga momoli mai e fai pea lea ma taiala ma faasinoala mo lo matou ola. Matou tatalo o nisi o faataotolia i totonu o falemai ma totonu o aiga. Le Atua ia oo atu lou agalelei ia i latou. Puipui i latou ma ia e fesoasoani foi ia i latou e o lo o feagai ma le galuega laveai, ina ia maua pea e latou le onosai ma le malosi, ina ia faataunuu ai o latou tiute e pei ona auala mai lau fesoasoani mo i latou o e o lo o puapuagatia. O nisi foi o lo o fia maua lau fesoasoani i luga o auala, o le laueleele ma le ea, le Atua e lo matou Tama, na o lau afio e mafai ona oo atu lou agalelei ia te i latou. Ia faamanuia i lenei atunuu o lo o matou nonofo ai, i latou ua fai ma taitai, ia i ai pea lou agaga ia i latou ina ia fai le latou galuega ma le tonu, ma le amiotonu, ia aua le ola manuia o matou tagata. Ia faapea foi si o matou atunuu Samoa, matou te tuuina atu pea i ou aao agalelei lo matou Atua, ina ia e alofagia i latou. Ia e fesoasoani atu i le Palemia ma i latou o e o lo o faafoeina upu o le atunuu, ina maua pea i latou le agaga o lau afio, ina ia maua le galulue faatasi ma fesoasoania'i, ina ia maua ni mea lelei aua le manuia o lou atunuu atoa. Ia matou tatalo foi ma tuuina atu nisi o atunuu o lo o faapea ona vatau taua ma fevaevaeaiga, ina ia galue lou agaga i taitai o ia atunuu, ina ia alolofa aua ua afatia ma afaina ai soifuaga o ou tagata lautele, aemaise lava i fanau ma tinā. Matou te tuuina atu pea nei mea uma i luma o lau afio lo matou Tama, ma lo matou agaga ia faia pea lou finagalo ae le o matou loto. O le matou tatalo lea e ala atu i le suafa o Iesu Keriso o le matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Pese 183, tautuana le Alii le Faaola, ia faamaoni i tatou i ai. 183 le pese ma ao ai le tatou foai. Ia. Matou ofo atu a matou meaalofa tupe, a o nisi lava o lou alofa faasafua mai, fua foi o matou feau ma galuega, a o matou ofoina atu o ni a matou taulaga mo lau afio ma le galuega faale-auleoleo. Faapaia mai a matou taulaga, a ia sili lava ona e faapaiaina o matou ola, o ni taulaga ola mo lau afio. E tumau i o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa le alofa ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafuta i matou ma lou lava Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Matou.